Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, balik lagi bersama gue Sugai Mas Bro. Di video kali ini gue mau unboxing lagi nih guys. Baru beli lagi nih Spion Tomok guys. Harganya 79.000 sekian dari Lazada. Oke, langsung aja kita buka ya guys. Cr7 Oke, mantap coy. Kita lihat di dalamnya dapat apaan aja. Lumayan berat ya. Ini dia guys, seperti ini spionnya. Di sini dapat baut keceee, baik banget. Sini karet ini membuat motor yang fairing kali ya. Ini ini rumahnya nih, tutupnya. Oke, kita taruh lagi. Dapat apa lagi nih? Ini juga buat fairing kayaknya nih, motor fairing nih. Dapat kunci L berapa nih, 4 atau 5 nih. Oke, habis dapatnya ini doang.
pas buat nyetel. Oke guys, ini dapatnya. Oke guys, sekian dulu ya video unboxing spion Tomok dari gue. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe ya guys. Oke.